welcome to Glisop YouTube channel again. Kali ini saya mau review ultrasonic aroma humidifier. Nah, di dalam kotaknya ada 3 item, yaitu humidifier-nya itu sendiri, lalu ada manual bukunya tentu saja, dan ada USB kabelnya berwarna hitam seperti ini. Langsung aja dipraktekkan cara pakainya ya. Pertama-tama putar humidifier-nya hingga terbuka. Lalu pada bagian atasnya diputar juga seperti ini. Ini dapat 2 sumbu untuk menyalurkan aromaterapinya, 2. Yang satu dipakai untuk cadangan. Cara pakainya, dituangkan saja langsung ke dalam sini. Humidifier ini kapasitasnya 130 ml ya. Jadi aromaterapinya sebaiknya dicampurkan dengan air bersih. Di sini saya pakai aromaterapi yang living, yang stress away. Saya teteskan kurang lebih 5 tetes. Lalu masukkan air bersih secukupnya. Lalu kita pasang ulang lagi. Ini ada pairnya ya. Pairnya diusahakan pasangnya berdiri seperti ini. Lalu dipasang sumbunya dan diputar kembali untuk menutup. Humidifier ini ada hologramnya, genuine product dengan nomor 5243570. Kita pasang kembali. Ini sudah stress away-nya, sudah dicampur sama air bersih, diputar hingga menutup rapat. Lalu disambungkan ke USB-nya. Ini dimatikan dulu yang satunya. USB-nya ini bisa langsung disambungkan ke laptop. Ya, langsung kecium banget, wanginya enak banget, yang living stress away-nya. Waktu mencampurkan aromaterapi dengan air, jangan lupa sumbunya direndam terlebih dahulu supaya basah semua, lalu dipasangkan ke bagian atasnya. Sekian review dari saya. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Terima kasih semuanya.